Bo phaiya. Naikhana le mas ma thangna ler tokha. Tam phaiya ko. Ler khlasa, koita tam hano. O, noita tam thang khlasa. Mat ma thang khinai bon no ro. Bondo phaiya ko. Mat ma nai ni gini le. Ni le ru makhano. Ya phone to phaiya ko naiya, ta ler to khale. Miya bo saya. Thangya ka thangya. Yang naiya ler tongmani. Ba, aswk da ler khna bo. Chwng lasing sinai tini khe. Ba, ta phone to phaiya naising kali, tei bwswk naisingnani. I kola phai kela bo nung khna le bo, bo nung. Tam se bondo, the da hindi. Aswk ler khasa bondo. Ler suko, bwkhanai khat thang de. Mai rok bo doi ma sali ya. Mui bo doi mun ya. Gata se thangna na hino. Ya, hindi. Hindi bondo, leru, leru. Dalang sio. Abono. School lo bo thana musung ya. School selo. Ang bo thang te school ke belai selo marka. Class belai chonani. Ale selo class na phuru musuk thang thang. Ala porna musung la sa. Abono porna musung ye. Selo amte khana ar mangya. Ani school su thang te. Ang bo thang ya. Bar ni jere ro bo school thang ko ba tei porna thang tongnai. School sara school thang lama da boi de mai thai. Boi de mai thai ba. Thaiya. Jara sai jong bara. Boi mai thai na le. Abono. Tani no pori chakri maya. Maya no, ang sai no. Nwng aswk phan biya pass rok wng phano chakri maya bathak tongnai. Tani pori chakri man ba. Boi de mai thai ba. Kheto mai thai nai le. Kok giti ba. Ni tam masa tu kun chwrai rok lai nukya. Abono. Bong no. Kasui. Ai nya thai thai romwi tonwi. School time lai ri thai bo to nok thai biyam song hingke nai. Time loss khai tongnani. Sir ma school phai kha thung ya lai munu ga. Nang nai. Ta koita khaba noita start na. Abono. Nok phai ni le. Phai no. Asini sa pori, chwng pori khe borok ma poriya. Abono pori khe ne bong no no. Pori khe ma poriya borok. Nar tongnai. Nar tongnai khe. Ni nai khana phai kha chwng, musu sarokno. Sap sasta. Tam phai bosa. Phai phai le. Abono. Kus phai ko. Yang lam twi phai, yang lam twi phai. Tam. Abono, tam bor lai ko. Borok phai kiri, jere rok khno. Abono. Gas na tom tini. Abono. Tam sa manai, nwng tini school thangliya? Thangliya, school thangwi je mai masa masa din no. Abono. Nwng masi par na se hasu din ke tu kam hai. Abono. Nwng se lehera, kito mai the, abono. Koi mai the be. Era. School chera rok school thangnai rok. Goi ri time lai ri ne. Abono. Bi abo time lai ri ne. Time loss saka. Phai den. Abro. Boi da mai thai. Boi da mai thai, tamo dina. Boi da mai thai ba. Mai. Kito thai bla ha. Kon pori no kon mai masa. Au. Bondo ang thangliya tini. Ang thangna ka thangsi di. Tangwi so. Sele tong ha tini bondo kisa. Ang no kama babu kama hina naki ang no thangsi bondo. Ba kon thangna ka thangsi di. Khul pe bondo. Amono. Bondo. Khul ya. Nyo. Dukan to khul pe po. Tirok marok. Mai buwa marok. Ma. Mai buwa di bani no. Oh. Mai buwa to tong ba. Kere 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 ba. Nung pai mas nung yala ha mas kono. Ano kusimi tong ta. Tam tong mani na tai. Abo. Pom jani jade. Bitu gore ka. Moli gri. Hogre, hogre. Hogre mol tongo. La. Are. Hei, tangam tir khaya. Ni par jala hamna kam tir rok maro. Sari. Masa o. Amana. Jalano. Aro mana kha? Aro mana kha? Ya, bokhok mihimu. Am pule pule phasa ba ting ta. Ta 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 jiloin thang na baba. Ibu. Ba, ni kamu seme ba. Oh, masing seme sengom ti samani. Ang mayung bua khe kwrwi bagwi si se. Dukan khuluk ya khe. Nang tak kharwi khmu. Kharwi tong khmu. Thaisimi engka ba, amtwi rok khaijak engka ba. Amona, chwng bai tong kha amtwi ma nango. Nim tong hale bondo, sai rijagwi ba. Ang tong, abo hanya hamo. Abo pura sama bai mante. Amona. School thangwi tam khainani. Nwng ba oro hai class himna chwng chwng. Tang sa bondo. Nang khe. Bokhorok mihim tong hale bondo. Ei, mihim ya bahai. Mihim ya bahai ngo bokhorok himjagwi. Khana khe nwng mas mas khana ne. Khana khe pura peket peket mas khana ne. Khana khe pura peket sirin nana. Khana khe pura. Nwng khana mas mas khana chwngna. Bondo ni nom twi tong kho ni mas khana nwng khana chwngna. Tam sai chwng ne. Khana khe nwng swngno amtwi mal ma tokon swng ma swngni. Ang le bondo songwi keno. Wngya kwrwi. Abono. Abono nogo jari klasa. Abono. Abono. Tor paio buni, buni a bakurok nongwi tongwi. Bo ba aswk kaham, kaham khe tongmani. Khoni chanai, sikram nwngnai, abo haino bo nongwi tongsinai tabuk. Bini ma aswk boro manwi rok wngwi tongma se. Amtwi rok wngwi thangkhe, ani dol no tangma aswk kwrwi kha. Tabuk saichung ma thangni. Ona ani a partner rok bo bejang thangma kya. Tao khoni rok boro manwi nai le, borok bai manliya. Borjon malaino sai manliya. To tei masa phanya kok tam nus nukle le. Abono. Tin tin ni out phun thang chebo salak phun dam che. Phanya kok tam phas phaliya. Nai suka. Nai suka, nai suka le. Nai suka aro lama tong ni call khai rwma le. Abono phas phai khong kaba ta khai misa. Ui, kwlaha borok swngna longmo ba. Tak le thik jaga ma laikha. Aswk chana muchung tongmani tak se ma cha sinai. Ya. Oh, oh, i, kule. Eh, gini. No nasi tongmani. Ang no, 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 tuk tongmani, tak se ma lai su. Or, bo kalo sin nasi mo seman. Ta hor thaga bai mi masi ya. Hor. Na sacho. Hor ting te. Tongo, tongo. Ya kulo kiri. Tongo, tongo. Tongo na. Anya ko, bin ya kule tongo. Kiri. Nukha le. Nang no sedem waisa bwskango bai wngya le. Loi mang nai. Nang no suru tok phaisio. Suru togwi ma phaisio. Abo ta. Chumaliya. Ayo. Waisa bo nang bo. Ayo bo khwtwi mang se khere khe bokhorok se mim phaisio. Nang ba puila phuru sa phuru ba bokhorok chini jak kung ha. Taka aram da nakasa. Tapor khoroksa thang le. Tapor khoroksa thang le. Yam ta. Nono hai se thik am sai nyegar la ni singa phuru se nana. Ta khoroksa thang le. Ta khoroksa ngi. Marno bo, hero bondo. Marno bondo thuya sang nino. Milai sinai. Milai sinai. Yes! Yes! Thank you, thank you, thank you, thank you. Electric office o SDO. Ang tini phu. Abono. Tasung tumani nyong na sai mari si. Ang kus khna le. Ang khna no. Hino ang si. Ini sumu por jak liya tu. Abono. Asomoyo buisa wngkha ba. Buisa bura ro. Pori chakiri maya hwnwi. Abono. Amno. Chakha man thaka. Chakha man thaka. Chwng berai thaka. Berai thaka. Loss wngkha ta. Loss wngkha te. Pura. Pura loss wngkha te. Tei kosok tei kosok thaka. Uff, loss wngkha ma khano. Dukhu nangkha. O bwrwi burani bagwi se loss wngsu. Abono. Chwng bong kok bai. Porikha hwnkhe. Tak chakiri man tong. Nwng thik kok saka. Aphuru kisa sa nwng abono. Bejal wngkha ta. Tongna muchung ni ya dam. Bejal wngkha. Ima ro se khatar twi school o ma thang twi. Abono. Ima usur phuk no khosung na thani le. Chakiri mana jat ne. Aro sung tong laya da. Eya dini horo thang thwimani imang se school o thangwi ma pori tongwi yu. Chakiri rok man twi yu. Ale pura. KTM da hwniyam sung ta paisa rok tong ma khmu. Pai bong bong tamo kala sakit har ma khmu. Baira thang painai ma khmu. Painai hari ma khmu. Chwng rang ni bagwi obab de nang khmu. Nangla khmu. Amo nino Lamborghini da hwnwi amo phano dui tinta sabi tongma khmu te. Pura. Tu starter sabi tongma khmu. Nung khe ba Yamaha sajak hwnwi Yamaha 10 ta pairi ma khmu. Ei bondo khna gara ti. Amte wng ya ta. Bo kha tabuk chakiri manwi kok kuksa saliya bini bondo songbo. Abono. Borok kotong thaka ta. Borok kotong thaka ta. Borok mal thaka ta. Ma sanai. Okay bo. 2000 ma salani ta. Bai paijak suka khe da. Abono. Bono sai khai tong kha ba. Abono. Dakon tai tang khaisina sa. Abono. Sing ta wng kha wng kha. Sini Chwrai rokno phano kaham phwrwng sinai ta. Phwrwng sinai ta. Abo bai chini bwsano phano ma phwrwng sinai ta. Chwng hai wngya twi ta. Chwng hai wngya twi. Sa tei kosto kosto tai tamo. Amo ta. Ta bwsarok phano kaham phwrwng sinai ta. Chini chwrai rokno ma bujok lai sinai. Tei ba bono. Bujogwi ma phwrwng sinai kaham khe bono. Tei omo hai tong tong ya. Kaham tong lai sinai. Tong lai sinai ta hera. Yes, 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 bro.